Aga vahetame teemat. Reede õhtul anti esimest korda välja auhind aasta kultuuritegu. Esimese sellise tunnustuse pälvis rahvusvaheline noorte kaasaegse kunsti triennaal Experimenta. See keskendub 14–19-aastastele noortele, kes on seni rahvusvaheliste kunstisündmuste korraldajate fookusest välja jäänud. Jätkab Elo Ellermaa. Anneli Köster ja Experimenta! Just sellise sooviga, et ta ei väsiks, tervitati reedesel aasta kultuuriteo auhinna kätteandmisel noorte kaasaegse kunstitriennaali nii-öelda ema Anneli Kösterit. 14–19-aastased noored on vanusegrupp, kellel enne Experimenta loomist 3 aastat tagasi ei olnudki võimalust oma kunsti näidata. Jah, just nimelt kunsti, sest tegemist ei ole kaugeltki pelgalt noorte joonistusvõistlusega. On ka täna päris märgatav lõhe professionaalsel kunstiväljal toimuva ja koolide kunstitunnis toimuma vahel, et püüda kuidagi seda kahte välja oma vahel ühendada. Ja Experimenta on alati tahtnud olla see sillapea, mis need 2 poolt oma vahel kokku toob ja rohkem sidusust ja mõistmist tekitab. Meil on vaja, et inimesed tegelevad noortega, annavad neile koolivalist haridust, et kunst ja kogu oma mitmepalgelisuses on noortele kättesaadav, et noored oskavad mängida, olla loomingulised ja õpivad mõtlema ennast väljendama läbi erinevate kunstil väljendusvahendite ja Experimenta seda just pakub. Triennaal on rahvusvaheline. Sel aastal oli osalejad kokku 11 riigist. See, mil viisil iga riik oma osalejaid valib, sõltub vastava riigi kuraatorist. Mõned riigid kutsuvad osalema vaid kunstikoole, mõni ühe konkreetse ateljeega seotud noori. Eestis näiteks kuulutati välja avalik konkurss. Noored üle Eesti saatsid oma ideid ning seejärel toimusid mitmed voorud ja lõplik valik. Ka Lätis tehti samamoodi. Läti saigi sel aastal parima kuraatoritöö preemia, sest Läti kuraator mittealuti kaasanud üle riigi noori ja väga vingeid kunstnike, vaid ta kaasas ka füüsika, keemia, bioloogia õpetajad ja teadlased, et püüda neid erinevaid valdkondasid oma vahel läbi kunsti ühendada. Sel aastal said Experimenta korraldajad näitust vaadates aru, et seda triennaali on täpselt sama palju ja vahest rohkemgi vaja lapsevanematele, õpetajatele ja haridusjuhtidele. Miks? Sellepärast, et noored väljendavad triennaalil läbi kaasaegse kunsti neile olulisi ühiskonna valupunkte. Esindatud oli näiteks koolikiusamise, oma identiteedi otsimise, naiste ümberlõikuse ja legaalsete narkootikumide teemad. Selline triennaal aitab meile vaadata läbi teoste noorte inimeste pähe ja hinge ja saada teada, et nende elu ei olegi ainult üks lill, lust ja lillepidu, et seal on väga palju väga tõsiselt võetavaid probleeme ja et meil on juba oskust ja eelkõige tahet maailma asjades kaasa rääkida. Tänavuse triennaali näitus Tallinnas Katariina kirikus ja Hopneri majas lõppes täna ära. Järgmine Experimenta toimub 3 aasta pärast.